Mane kehang akaron ke lalo, je non het jong NCST pen notice pilo Haflong Dima Hasao Umrangso problem, je Umrangso Cement Factory apharman Karbi Dima Hasao Autonomous Council 9000 bighas Adani aphan kepiji aphan kabor-i do, lapen latum survey dobom, laso survey dobom pen haladak organization atum, social organization atum, KSF chenglok, SKF chenglok, kaprek kaprek organization atum protest dobomlo. Laso protest theklong pen nelitum IPP atum humrilo. IPP atum humri pen alanglitum chingvai pen nelitum alanglitum alam en pen nelitum NCST along file lo. Laso ke file along ke haladak Umrangso local, Umrangso along alangli Rahul Teron, Marcos Teron, lapen ke kadokave haladak alanglitum ari sangho atum pen chingvai chingsai pen Rahul Teron amen lapen ke nelitum ahin pen ke Samuel Rongpi, la banghini amen pen alanglitum banghini amen pen nelitum petition pilo NCST along. Laso petition kipi ateng pen chu non ke ba chu kedamtang 13 June arni notification nanglelo NCST pen council hap DC aphan, Dima Hasao DC aphan nanglelo. Lapen haladak abang ke action taken report nanglitum kadokave ta report kelong tahailo, lapen long-etlo tahailo, long-etlo. Lasi nelitum non kipudam abang ke haladak chot kali. Halaso along kita lasi nelitum pu abang ke hala ta Karbi Anglong ta lasonthotlo, hala BTAD ta lasonthotlo. BTAD along ta Adani aphansi 3000 bighas thermal power project aphan haladak ta pilo. Thik lason athaksi Karbi Anglong ta solar amen pen pilo 18,000 bigha, laputhot ako haladak West Karbi Anglong Amri constituency, Amri constituency along sitame 3000 bighas storm palm project apharman haladak tame pithulo 9000 megawatt apharman, current apharman haladak ta pilo APDCL lapen Greenko aphansi pilo dak ke. Kipi ke APDCL aphan kipsi kipi, lapen ke la APDCL abang ako Greenko aphansi handover. Laso a project amen pen. Lalo, lasi ako puthot ako vangthunang ilitum dak Karbi Anglong along ke ako CBG, compressed biogas amen pen latum chu kedamtang 12 June achiklo chetoklo, agreement chetoklo, 4000 acres. Laso 4000 acres abang ke lake bap si eji pusi pu. Bap ke ta lata ningkan 30 apharman la dol lahelo, latum kehang abang ke dak 4000 pen 5000 bighas kehang ke. Ta council asor non abang ke 4000 acres si latum pilo, almost 12,000 bighas. 12,000 bighas pilo labang ke compressed biogas aphan. Latum kenai ke 1 lakh bigha pusi kipu dak to. 1 lakh bigha lagi hote, ite bortoman latum non abang ke non amat ke latum aphan 4000 acre si pilo, tar mane 12,000 bigha pilo. Lasi nelitum pu abang ke la 12,000 bigha, 18,000 bigha, lason abang ke nelitum pu ke lake state government atum isi lake Assam Advantage 2.0. Laso a package lahai ke. Laso package abang si non abang ke dak Dima Hasao, BTAD, lapen Karbi Anglong si nanghor kuplo. Tar mane dak alongle pensi Assam Sorkar atum, state government atum, laso apreng kachitui aphan, 1,75,000 crore, laso apreng kachitui aphansi latum abang ke, la ilitum aphan, tribal atum aphan, tribal alongle, la kethom a district apar asi amek bilor. Lasi laso abang ilitum council la kethom council ta matha parsikpik nangji, laso matha parsikse pulote ilitum alongle lapusi lu nahok daji. Lasi ilitum ke abahak leaders atum abang ke development nangne ma, development van nangne ma pu, ilitum a develop ke kopisi nangne pu. Development nangji, development ke ilitum nangvekji. Lasi development ta lason a destructive a development ma nangne je ilitum alongle bondok chipi setset a development abang ke nangne. Lasi lang abang ke council asor dak abang ke la-an alongle chipidet pen 12,000 bigha CBG apharman chipidet pen 6 crores aji kelongdun ningkan isi. Council ala non CBG atum, Ambani atum, Mukesh Ambani atum pi ke 4000 rupees per bigha. Si alangtum dak ketok. Lasi ilitum kematha nangji dopik. Lasi non la social organization atum, silent social organization atum aphan neli arju ingtung do. Karbi Anglong along pen Dima Hasao lapen ke BTAD la along la social organization, so called social organization atum silent people lo. Kopi pusi doklip lo. Lasi ilitum matha meme. Lapen political parties atum sitame, abahak political parties sitame doklip people lo. Kopi pusi doklip lo. Lasi ilitum arju meme. Lasi neli Assam Sorkar aphan batai batai chunilo tu hat press conference do ta pulo je nelitum Karbi Anglong, Dima Hasao alongle aphan nanglitum bondok kipiji aphan abang ke tengne non, mortgage kipi pen nanglitum dun enri, lapen nelitum nanglitum lake violation abang ke nangklemri, lake Sixth Schedule area pusi tu hat ta kipulo. Lasi non he nelitum la ADB aphan pusitame nelitum fund abang pa-withdraw lo. Laso fund kepa-withdraw aphan sitame nelitum kopi pine keklem, nelitum Philippines along an kopi koson pen nelitum keklem, Philippines along an pali pen alanglitum aphan hang pen CRP atum aphan abang compliance review panel atum amena spot vanglo 18 pen 19 March arni alanglitum dak ne inquiry vanglo. Laso inquiry ateng report pen Government of India aphan alanglitum report pilo, ADB board along ta chipilo. Laso report, based on that report, laso report kipi pensi alanglitum aphan 23 May arni abangke ADB atum aphan chipulo, je nelitum labangke cancel po pu Government of India ADB wing atum, division atum abangke che cancel detlo. Lasi non anta laso solar aputhak ke non anta longle abangke APDCL pen council asor chi-withdraw delang, che cancel selang. Laso alongle ke allotment kipitang ke AGTC dolang. Lasi nelitum pu abangke laso alongle ta council atum prapjin pen chi-withdraw non, lapen prapjin pen che cancel non. Lasi down kedamtang nanglitum aphan notice nangpilo. Laso notice ateng, NCST pen notice nangpilo, laso notice ateng pulote nanglitum aphan chiklo jon tho, chiklo jon ni apor nangpilo, laso chiklo jon ni apor nanglitum kopima reply chipinon. Lapen ke nanglitum laso chi-reply along, nanglitum nelitum cancel lo pu a-letter ta chilodun. Kali pulote nanglitum moha ta chithera kame mei. Nanglitum kematha ke la CBG, council atum matha ke la CBG ta haladak si nanglitum kepon-i pusi nanglitum rong asar atum aphan, kaprek kaprek rong asar pen belek belek organization atum aphan nanglitum hang pen chingvai chingsai lin pen nelitum lahai lahai klempo, nahok pen tame poitang fund vanpo, lapen ke solar abang bivek pu nanglitum lahai jit kekuri abangke nangnelo. Laso jit abangke nanglitum laso arrogant kamatha abangke nanglitum iri non, ington labon, Karbi apharman Karbi Anglong alongle apot lake Karbi chot kalilo, Karbi Anglong alongle apot labangke ala, oma ma la longle malik along pachidamrep, pachiklemrep, chekimilo. Right. Thank you.